Croeso I sesiwn arall o sgiliau chwaraeon ar gyfer plant cyfnod Sylfaen. Heddi, ni'n mynd I wneud sesiwn byr, ni'n mynd I fod yn twymo lan yn gloi, a wedyn mae 5 sgil chwaraeon gwahanol ni'n mynd I fod yn wneud. Ni'n mynd I fynd nôl dros rai o sgiliau wnaethon ni'n ystod y sesiwn cyntaf pan ni'n twymo lan. So ni'n mynd I dilyn y person tu flaen I ni, so fi'n mynd I fynd yn y ffrynt, mae Griff yn mynd I dilyn, a mae Gwenlli'n mynd I dilyn. Oedden ni'n barod? Ydyn. Reit, bant ni'n mynd I cerdded gyda. Wneud siŵr bod ni'n dilyn fi. A nawr ni'n mynd I jogan. So mae'n bach yn gynt. Cofiwch bod chi'n dilyn. Griff I sbïd o lant efo bach. Da iawn. Nawr ni'n mynd I sgipio. Sgipio. Mami, fi sgipio yn y wari mam y dal. Cofio dilyn. A nawr ni'n mynd I twtch a llawr. A jogan. Twtch a llawr. A jogan. Nawr ni'n mynd I jwmpo lan. 5 gwaith. 1, 2, 3, 4, 5. Da iawn. Oedden ni'n barod I symud ymlaen I gweithgaredd cyntaf? Ie. Reit, dewch, bant ni da. Y gweithgaredd cyntaf sydd gyda ni yw taflu dan y fraich. So beth sydd gyda ni fan hyn yw lot o targedau gwahanol, so pethau sydd gyda ni rownd y tŷ. A ni'n mynd I fod yn defnyddio unrhyw beth soft sydd gyda ni sydd ddim yn mynd I fod yn gwneud difrod I unrhyw beth. So beth ni eisiau gwneud yw dewis yn target ni, a ni'n mynd I taflu dan y fraich a gobeithio taflu fe mewn i'r target. Oce, blant? Chi'n barod? So cerwch â peth cyntaf. Felly fynd â sponge, a wedyn ni'n mynd I taflu da iawn. Felly dod nôl. Da iawn. Ar ôl ni taflu popeth, ni'n mynd I orno, so Griff cer I orno ti. Felly fel ti 2 sponge ar ôl. Neu hwn gyda, dyn nhw'n I sefyll fan hyn. So fi eisiau ti cael ei mewn i'r basged. Da iawn. A to? Wyt ti'n neud y to? So gyda'r rhain, gallwn ni dechrau off yn agos, a wedyn wrth bod ni'n mynd fwy hyderus, gallwn ni fod yn taflu yn bellach. Os chi moyn rhoi heriau i'r plant, gallwch chi fod yn rhoi rhifau gwahanol, so bod chi'n cael 1 pwynt am yr un agosaf, falle mynd lan I 10 pwynt i'r un bellach sy'n fwy anodd. Gwn i cwpl o troi yn to. Gyda hwn, does dim eisiau amser arnoch chi. Gallwch chi fod yn rhoi nifer gwahanol o bethau plant I taflu. Mae fel lan I chi faint mor hir I chi wneud y weithgaredd. Ge blant unwaith to? Da iawn, Griff. A to? Da iawn. A 1 to. Fantastic. Oce. And lwcus. Gwelly 1 ar ôl. Da iawn. Gweithgaredd rhif 2, ni'n mynd I fod yn defnyddio pêl. Gallwn ni gael pêl fach neu pêl fwy o faint. Mae'r pêl fach yn mynd I fod yn anoddach, ond os oedd plant bach gyda ni, a bod pêl mwy o seis gyda ni, mae'n mynd I wneud yn rhwyddach. So sgil nesaf ni'n mynd I wneud blant yw gyda'r bêl, ni'n mynd I gael ei gwmpo ar y llawr a bownsio a dala fe ar y ffordd nôl lan. Da iawn. Fantastic. So gadle bownsio, cadw edrych ar y bêl. Da iawn. A stop. A wedyn gallwn ni symud lan a taflu'r bêl lan i'r awyr a dala. Lan i'r awyr a dala. Bant ni. Da iawn, Griff. Taflu fe lan a dala. Fi beth dos dim amser ar hwn, gallwn ni just cadw fynd. Nes bod ni'n cael llwyddiant, neu nes bod y plant wedi cael digon a eisiau symud mlaen I gweithgaredd arall. Hapus? Ie. Da iawn. Reit, gweithgaredd rhif 3, ni'n mynd I fod yn driblo'r bêl gyda offer chwaraeon gwahanol. So mae gyda ni bat cricket a racket tennis. Ond gallwn ni hefyd fod yn defnyddio pethau fel ffon hoci neu unrhyw beth, brwsh hir, unrhyw beth sydd gyda chi gytre.
So ni'n mynd i fod yn cael y llygad ar y bêl, taps bach ar y bêl, a ni'n mynd i fod yn mynd o amgylch y dau targed. Unwaith ni'n cyrraedd nôl, mae'r person nesaf yn cael tro. Griff, bant y ti. Gwenllyn dyn nhw fan hyn. Da iawn. Ar gyfer hwn, mae eisiau rhywle ble mae digon o lle fflat gyda chi, fel bod y bêl ddim yn rôl o bant. Da iawn. Tro fi nesaf. Newch chi'n siŵr bod y plant yn defnyddio dwy law. Tro pwy sy'n nesaf? Fi. Ti eisiau defnyddio racket tennis neu bat? Diolch. So doi llaw. Ceri ole. A stopo fe. Da iawn. A nôl ato fi. Oce. Cofio doi llaw ar y bat. Ar y calig. O, o, Da iawn, a rhoi yn ôl. wow. Da iawn. Dwi ti nawr. A wedyn. Reit, gweithgaredd rhif 4 a 5, maen nhw'n debyg, ond ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar derbyn a danfon y bêl, so sending and receiving the ball. So sgil rhif 4, ni'n mynd i fod yn taflu a dal, so ni'n eitha agos i'n gilydd fan hyn. Gan bod y plant yn fach a bod lefel y sgiliau nhw'n isel, fi'n mynd i fod yn taflu'r bêl at nhw i wneud siŵr bod nhw'n cael llwyddiant. Griff yn barod, dwylo mas, da iawn, a nôl. Tro gwenllu tro hyn, edrych ar y bêl a nôl i fi, da iawn. Da iawn ti. Os yw'r plant yn henach, gallwch chi fod yn gweithio mewn triongl neu gweithio mewn paren nôl ymlaen. Gwenllu'n barod? Ia. Cofiwch wneud yn siŵr bod eich dwylo chi'n barod a bod chi'n edrych ar y bêl. Nôl i fi. Da iawn. Os ni moyn wneud hwn yn anoddach, edrych ar y bêl. Allwn ni defnyddio un llaw. Da iawn. Ffantastig. A gallwn ni hefyd newid siap y bêl. Barod? Da ni un llaw ffantastig a un llaw nôl i fi. Da iawn. Gwych. Gallwn ni hefyd ddod mewn â pethau fel bounce pass a gallwn ni wneud y pass y hirach hefyd. Barod i symud ymlaen i rhif 5. Ni'n mynd i fynd nôl, a tro hyn ni'n mynd i defnyddio y smotiau porffor. Sewch chi nôl i'r rai porffor. Tro hyn ni'n mynd i fod yn rolio'r bêl. Barod Griff? Rolio'r bêl a dala. Da iawn. Gyda hwn, rhoi un troed mas, gwenllu barod. Barod? A rolio. A wedyn ni'n dala, wedyn rolio nôl. Da iawn. Os oes pêl fwy o faint gyda chi, falle byddwch chi moyn defnyddio dwy law a rowlo fel hyn. Mae pêl eitha bach gyda ni. Da iawn. Ffantastig, da iawn blant. So, mae 5 sgil fyna. Ni wedi mynd rown nhw un ar ôl y llall. Gallwch chi ddewis faint mor hir neu faint mor anodd i chi wneud, ond defnyddiwch bethau sydd gyda chi rown y tŷ. Ar diwedd y fideo bydd y cardiau gyda ni i ddangos chi beth yw'r elfennau technegol i bob sgil. Diolch am ymuno â ni, pan chi'n gweithio ta? Ta-ta, gweld chi to.